Bathel thuba ke sondele usapho loletha udadewethu uMarhadela nabo bonke abantu abasondeleyo inxebeni thuthuzelekani okwenje njalo sithi yakhekani thuthuzelekani okwenje njalo sithi qokelelani. Mandiqale kwelamanyange phambi kokuba ndijoyine. Thembekile Thixo ongayikuvumela uba nilingwe ngaphezu kweninako. Ndiyajoyina. Ndivile ke apha Marhadebe into yokuba ubhuti uMtse esisangqa esiphuma izandla senkokheli ethi nathi xa singena nje kulomzila wokukhokhela sema kwi-foundation yakhe ayishiyele ngemva. Kukho abantu ababalisa ngemisebenzi yabo bantyiloze ngemisebenzi yabo. Kukho le igroup yesibini inqabileyo imisebenzi yabo ithethwa imisebenzi yakhe ethule ethe qwaka. Ngabantu abaunderstandayo into yokuba apha ecaweni usebenze xa kufika ixesha lakho uthi shwaka unike abanye abantu emveni kwakhe. Ubhuti Mtse ngabantu abanjalo nasekunqabeni kwakhe imisebenzi yakhe imile ngokuba abantu bokwenyani imisebenzi yabo iyema. Mandijike ke ngesisaci sesiXhosa tatunokhala xa ndijika apha kudadewethu ukwisaci esithi awenyusu amaqanda afukanywa bubushushu nasekufeni kwayo awaboni ayaqandusela seyifile ayaqandusela amaqanda enyusu kanjalo kunje aphume enobungozi bobunyoka. Ndizama uthi ke akukho nto eza kwenzeka kubantwana bakho ngokushiywa ngutatakhe ngokuba abantwana benyusu abantwana begorha bawuthi ngexesha lokuba engekho obabefuna baba zigraduate babe zigraduate obabefuna baba zinkokheli babe zinkokheli ngoba abantshontsho enyusu afukanywa bubushushu. Yiloo nto ke sizisa loo project yamazulu esiyilingileyo ngoba sizisa apha a-trusted project. Si-product sizisa imveliso esiyizamileyo sikhomo. Wathi omnye umfo ethonywa into yoba athengise ibhiki waphoswa yi-contract. Wathi kanti uthengisa imveliso engakhange ayitest. Wathi ke kwi-meetings nalo mfo ne-client emveni kwayithengisa ibhiki wathi le nakweziphi na ii-conditions zephepha iyakwazi ubhala ethengisa ibhiki. Wayithengisa sikhomo wayithengisa kodwa ekuthengiseni kwakho ingxaki izaba lapha ekusayineni contract. Wathi xa kuziswa amaphepha eyi-advertayizile wathi xa izawusayina i-contract wakhupha iphaka pen wathi lo mfo yima ubungatshona le mveliso into yoba ithembekile ngoba beyithembekile ngowubhala ngayo
sizisapha imveliso that we have tested and tried. Enguthixo into yoba ayina-reputation yokuba xa imkhapha umntu itsika zantsi kwegadi. uThixo uthembekile sesingathembekanga akabikho competition nathi ngoba uThixo akangomntu. uThixo akalingani nathi. uThixo ungaphezulu kunathi. Sizisakona sisayona athi umuntu wesiXhosa athi ungamthembi umuntu besitsho uthembelitye uthembelitye ngoba kodwa lo semzisayo umuntu onjalo othembekileyo. In fact sizisa umuntu ongena ntlonti xa usiva apha ngoba akakuniki into ongenakwazi uyithwala. Ngamanye amaxesha okanye ngamazwi aphuhlileyo nale uqala wayibeka esikalini marhadebe wakuvavaiva wabeka wena kwelinye icala wayibona into kubekho ezinye yabhalansa wakuthemba uThixo phambi koba umthembe into yoba uyakuthwala. Amazulu akuthembi ngentlekele akuthembe ngentlekele ngoba uThixo akamniki umntu ngaphezu kokuthwala kwakhe. Kuthiwa mane kunikele eBhayibhile into yoba nawe uyibhale. Bekhala mawu